Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lenis Bima Erlangga dari Prodi D3 Keperawatan kelas P19A, NIM P19.027 Universitas Kusuma Husada. Di sini saya akan melakukan teknik batuk efektif. Tujuan dari teknik batuk efektif ini adalah untuk mengeluarkan dahak dari pasien, untuk meringankan gejala dari dahak yang tidak bisa keluar dari pasien. Pertama, saya akan melakukan tindakan cuci tangan terlebih dahulu. Selamat pagi, Bapak. Selamat pagi, Pak. Bagaimana kabar hari ini? Alhamdulillah sudah mendingan, tapi saya belum bisa keluar. Oh iya, baik. Baik, Pak, di sini saya perawat Bima. Saya bertugas dari jam 7 sampai jam 2 siang. Dan saya akan melakukan teknik batuk efektif kepada Bapak agar dahak Bapak bisa keluar. Apakah Bapak bisa bersedia? Baik. Silakan Bapak duduk dengan tegak. Baik, saya akan melatih Bapak untuk melakukan relaksasi nafas terlebih dahulu di dada dan abdomen. Tangan kanan bisa ditaruh di dada, Bapak. Tangan kiri di abdomen. Lakukan tarikan nafas dan saya hitung 1, 3 hitungan. Silakan tarik nafas, Bapak. Tahan. 1, 2, 3. Hembuskan, Bapak. Sekali lagi. 1, 2, 3. Baik, Bapak sudah mengerti? Sudah, Pak. Baik, Bapak, saya akan memasakkan perlak ke Bapak. Kalau Bapak bersedia. Ya. Permisi, Bapak. Iya, Pak. Permisi. Baik, saya akan meminumkan air hangat ke Bapak biar nanti bisa keluar darahnya. Baik, sekarang kita mulai teknik batuk efektifnya. Tangan kanan bisa di dada, tangan kiri di abdomen. Tarik nafas 3 hitungan, gitu. 1, 2, 3. Hembuskan, Bapak, dari hidung. Sekali lagi. 1, 2, 3. Hembuskan, Bapak. Baik, dari inspirasi dari menghirup nafas, tolong Bapak tahan terlebih dahulu, deh. Silakan, Bapak. 1, 2, 3. Batukkan, Bapak. Baik. Baik, Bapak, teknik batuk efektif sudah dilaksanakan. Apakah ada ingin ditanyakan? Tidak, Pak. Bagaimana kondisi Bapak sekarang? Sudah mendingan, Pak. Bisa lega. Oke, baik. Baik, terima kasih Bapak karena sudah melakukan teknik batuk efektif dengan baik. Nanti saya akan kesini lagi jam 10 pagi untuk mengecek kondisi kembali Bapak. Ya. Baik, terima kasih Bapak. Sama-sama. Silakan Bapak tidur kembali. Sekian video dari saya. Apabila ada kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.